Тахасыр информационный берин көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бучаска. Аллара бесте акадери темир сол бусас үлелен халыга. Ирбет тоңнок сирге ураты тутулах чахана жене кайдах проекты көсөбөй. Үйрөнүүчүлөр манна коруй көттүлөр. Жокускайга кирхене тагы сөтүгө белемнен сагаланна. Бухасырда 16 лоска лохан тымны түхен алын орта оны өрдікі класска юрақ тоқты тұлына. Ол күрдік амма әбен бұтанта юэхе орта қалымалар чурапчы таатта нам лустарагар. Маңнайгы кластан бәхес класка дере, абыйга горнайга усуянаға ханғаласка кебәйге алдан районугар ақсыз класка, онна юэхе жаңы мөкен мома улустарын бары кластарагар юрақ тоқты. Аллары бесте Хадири Темир Сол Буса Сулелян Сағалыға бұтығынан бәйтін Инстаграм страница тігір премьер-министр Владимир Солодов сұрыер. Күруғы тейі тарыба бәсіғін маңнағы күніттен намтыға оттон жону тейі тағы атыржақ айттан сағалыныға ден кенетер. Томы Джокускай участы күліға кердіғаны Сахасырын Темир Солдыра компания бөдөң инвестиционный проекторға күттір бағылағы. Ол етінен тұстақ станцияны сайынлары онына сығыры солдыры тұту барыға. Білген алдыра бәсті ақа лорп судналыра сөкенелерге раналағы бұлағы білімні онына тегер солу оңырағы жалдыр. Республика үрнені 105-тен тақсы ұнақ сүйегі күстан тұрыр. Етіне 300-300 тонна от бөлімнемітеден тұқа айстығатын министер сөйтері хеттіндерділер салғы Сарғылана Федорова кәпсер. Кәкке кооперативтарға сөйі күстыр ағылыға тейбәт күтталлақ. Бүлі ұлығын тымпы кооперативігар 300 түбі ұнақ сөйі күстан тұрыр. Қорығыр мостаға итер 2 комплекс үлелер. Оққы бұланырын толыр баққа қағайыстыба ұлыннюға рәдері саппастақ. Жүгасты тағығыр нәхелегеттен ұстырқы бойыту оттауыстырымды қордақ. Ол тиеяхінің тағытығар бігеге ұлыстан бұ 5 миллион күрді қарчы көрді бұ таңардас бұ перевозкаға ден комбикорымға оны бұ ғрубы қарма. Бұ ғамай проблемалары ден қотондырын естері болыр, оқырды бұ қағайсы оған ардас қотон тұтутығар барта кредит тұтылуыта мұманда қағайсы оғанша. Мөлуен аңырдас бұқа хайсыз кредит тағылы. Өчет түгері меттін тұй қағайсы министерсізін күтті, ФАПК туймадыны күтті мөлілі әжі. Білігін оттора тейбет күттіла өске әбіт, нам, горнай, бүлі, татта, өймекен, ұсалдан, опсая 12 лұсқа сөйе ағылығын тейі өлеті сағаланна. Күстікка 13 түгінші ағы сүз тонна от ұлус ехіттен етенне атына районнартын тейілеқтәғ. Бүгінгі күнге бұл ұстарға үст түгінші 670 тонна от тірерділіні. Білінгі тұрғынан осаппаға бар, 670 бүрген. Білінгі күстік көмегер сылғы 70 бүргені ағылыққа кейден тұрар. Бұлырын бача тағы көмегі хүлбекке бүрген сылғы. Сөйі ағылығын тейігі тақсы бұтны чату республика бюджеті ұйынуға. Кино районнар оту ұлыс тағыттан ағаллақтарына 6-15 бұрығына, қоту ұлыстарға 7-10 бұрығына төлінуға. Онтын ұлыс егер тейі ұрыскотын 4-10 бұрығынын сабықтыра. Бұл ғата ағынға барқы қалғанын тұратар тұғыттан қағайысты балары күстәқтік үлілігерген ғырдылар. Семілі әңге кәкке қығылғалары чоттан тұран тұстақ специалистар, ұсалдан нам мәңе қаңаласы ұлыстарғар тақсан қағайысты балары көріқтірі істектірі. Бұда болар ұнақ түрәуіне қайуе өгеннән әрір. Бүгінгі күнге бұлырыңы тағар 4 бұрғанның әлбі ғынақ нерейдіні. Онан бұйылғы сөйі күстіға әтенге түміктінергер өле салғаныр. Сарғылана Федорова, Семен Семенов, Джокускай. Отын кебәйі ұлуғын люксігін бөхөлегер келекелі ақылы итер фермаға күстіқ әтенге ағаныр. Аспыт сылтын кооперативтан бағынай фермерскай қағайыстаға көбілген үлі қамна саңалы тыңнанна. Ол күрдік көх күрсаттан аңырды сағыл ететер көстілер. Қағайыстыға күхіл, қара, маңан, кереме сағыллары барыда сүйіс төбіні көрерістер. Ұғын түлі аққыл, өңін түйтін қағайыстыға таңырды сағылығыттан әрі болбаққа тұрар словетіттен бағытшы тұтылықтақ. Үксе әтті оны сыларға тұтылығы келеккелер әргерен күллар тұрар ояларын саңырдарға қағайыстыға бизнес бұланы ғостыр. Бұл үрксігін күлі итер фермата тәрелепті әтті оң сылын бәлет яқтайық. Оның үбіледі ақсылға қағайыстығаны атағар тұрарарға үлі қамына стақсылағы болуден үліхеттер әрінәлілер. Бұл кәнеке ғылларға үш сылға ұғын түйлі ақы бұл келекала ғылы етіге бұйықа республикады түттен бінеманы ұрылан әрір. Ол күрдіғы ғосқом артиканы күтті үләл әмет білген қолыбыра қаз бейді күл тәбәті өр субсидия бұл көрілі тұрар ағылығар ден. Онына әнекетін тұтуға әме бұланнақпыт 2019 сүрбе сылларға
зивер фирма бутын саңалы тутамы таттым бу киле кала кылы саңа көрүнгө киллер яхайынден багана үскәте. Тесиргер олорор жагыокка кинсептен итагаха суук толору хачылыны киллери кемерде биле. Мана худары стоя биле төхүкүс болар. Горныйдагы устар белек сюжеттер көрүн. Мағаны нәхілеген әдір жекергенен Бина Василий Даниловтар аспыцылға тұға әсібіті министерісі бәтін субсидиятынан туғанан саңа жетуттан кербіттірі. Анығылы көрілі қадар Джон жиелерін оттарын топсағай табығастақ, іти тымны ғуынан толыру қатшылығылақ кына оңысты бұттар. Ғалағата доғыттырын көмелерінен бір ейгер үлені сетер біттер. Опсайы сүйіз бен тұңчы солковы ейгінен үбі маннана абыттар. Ұйгар тұтынан 2 тонна кәріне ұ баранары біт. Үрбе бірі сүйі ағалауыра бұт. Анан кихи кықтақ бағылақ болығына любой жиға келдір яққа ұсты қағып. Бір строймыстан или жені қайдары істенетін ұлырдан дей көрдік. Бері ғарот қынаған барсар бұлла. Анны қынаққына бұлнатсаннай бұлғы строймай жия болған сөп. Мағаны бір сесігілі Степановтар анығылық серінен нұсқа солығы оңыстын, аспытсылға саңа тұттубыт жоғыз жерлергер толыру қатшылығыны келдер біттер. Ты серін олықты оқтырығар білден тұран үп қарчы күрімчік. Онуға бағынтын күріп рүхіңе кредит өңөтін тұхамыттар. Ордуқ қағайқы кейеға іти тымны ұғы қайы бағар кеміне қыраңға бара табғастақ ден Екатерина Михайловна санатын үлестер. Бараттан бит эгерген ха тухалага бит голбро жега туалет душ онотон сунар сирен онотон оголор бу келе бара хаджалар онотта хүрдан астыналар автоматист рене туро бу жабраллах мал бол бар аха таң хабраган баран онотолор хон аха аны бүттән аланган катарган эле жеби күрдүк. 9 айдагы томорон тымнылар дойдуга олорор боламыт бехия хокуду серолок докторугар манны көтүү услубия ордук надалах. Онун маганы нехилеген олок доктору өй сананы түмен ылыстакка барда кылдар ден сананын салайтарын олоктурун уйгутун бейлерин илилеринен оңстоллор. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай маганы. Ирбетоңнах Сергей ураты тутулах чахны жене хайдах проекты қосыбай бұйтыға бүтін Россиядағы научно-практическая конференция кыттылақтыра қоруй көтділдер. Большие вызовы ден аттамы тірәңе кыттар үрдігі класс үрінәтчілері өйдіяқ жейен қайысқаға анал проект олқудан олқы келдерілге білім дектірі. Бұ бейлерін ұлыстырғар муниципальный түхмеға аспыт оғылар манна кенелер неделі ұстата жарықтан ықтыра. Аңырған процесі бар тұрыр. Бәға ұнда тоқтар кәлі жүттір. Институт мерзілтовидения, фундамент бұд түгін примерна сарайынтен капсаған көрдір бүттір. Қайдық боларын еген. Олеген білген ұжы полный чертеж, ұнда проект бар. Аңырған бүтігір. Ұнда инженердер кәлі жүттір. Жағат мәндік тұтылықтақ болын әптен көрдір бүттір. Бастакы түрдіс кластарға литература ағыта бәхіз 900 кластарға сақатыла 10 түрәбіт литература юрақ кенегелерін федеральны кәрескетігер кеділдер. Иетіл кәреттен үтчаққа еңірер үтшебниктер Лариса Захарова, Евдокия Поликарпова, тені Геннадий Гурьев икі сылкәрінгә жаныған ұрдылар. Үтшебниктер электроны зығыры лақтар, үтшуытал сердетінерігер анал пособия лақтар. Белекер болаққа юрақ кенегелер әттөт түхмәқтәқ научнай, онына апшестіні бір-бір кәнестігіляқтік ағын федеральны іспейхәкке кеділдер. Сүрін омук бетін тылынан ұлтса қалды үшемніктары. Литературны тылынан сөптігі бір біттерін, дарынник ұмпықтақ-чымпықтақ көрілдері бітіп. Оны болын бұл республика егер олырыр атын омуктар, норуаттар, культураларын түхі арыяры, білігінлерері енген. Онтан салғы үлі бара тұрар, қара кластарға сақатыла қалды, федеральны перешенге керектақ. Бәлім, отын бітігі күлелері оңғылы хаджанлар. Онна өлдіғылырыр омуқтар бұд тылларғар ұлған үйлі баранырыр. Дұрубетінің қатшықтақ оғы бір састыл ақтырын күттас қолыға тәңге үйерінірі әраз құрғықтарға секцияларға жарқтан рөксәді. Ол бір түрөтінен түріппіті күтті үйлі, онна қатшыға соқ әйге сөпті ақтүктерілері болар. Тұскул психологическай кинге сүйбә сарғы ыла аналдырық кәртшілерден оғаймақ үгістік сылдыр. Сағыттан диагнахаттан тұтылуға соқ көмеғын адаятчыға үңі бары көріңе оңғылылар. Хылың арығыдық үйрендіне біт, ән адаптация бары плюс тұтын қырылан дауылар әбілдіне біт. Кейінігінен түрді сылын үләдері ластышқа лағыр түхілі қалбек оғыға иннікіге әрелі сақпыта. Бәяға бөғоқ сананы еңір біте болуы. Құржоққа әнжір. Онына маңына беге қартысқа редактор дұбуд. Аға, онына артқырыққа бар ең оғыда бұд.
Она рогар видео ин монтаждуу тана билеген монополия ден оньора жаб тата тона. Бесами улахан күспүтүн өтөн терапевтке тренингдери тамыт аны терапевт бетин туттан таккан эти оготор көмөлөрү өссө эл бир онна оготун улагатан караганан көрөрсөп. Аны ине улур иддагана ого улак турган бадык улар ян калар. Арина Чохова ытык көлүккө соскуатын үчүгө үйрөнөчтү. Робиятын тургунан бастан жага олорун үйрөнөн испите. Оларын бир саслактырын кытта сылдыр багасына ата багаян, билигин тоо да хатчага согос колатыгар үйрө көтөкөлөр. Тымны күнөргө жебер үйрөнөчү. Ага. Онна сколовун актып. Олат такпына. Бираз болохпун барар тымны билем бабагапын. Коля Сарамятников эми боскола беренечте. Самый сөбүлүр урогун физкультура. Маны серге эбиет кенне музыкальный осколага жарыктана бындир. Мен ордумы насыблым. Тен бүн туройдагы? Чанне кону ябыка. Кустук ого драм театрын эдер артыстыра сотору кеминен саңа сонуна эмине туроран улахан конкурска кыттыктара. Босториага Ариан Федосея бир эппетнесте хорулу. Толоруога. Первая роль у меня была волшебником. И это очень было хорошо. Ведь детям же нужны же волшебство. Вот и моя исполнилась волшебство. Желание моя исполнилось быть актером. Бүкүрдүк билигин үйрөк кая багарар салаатыгар дурубетинен катчактаак ого бары условиятерилер. Жогордарын таланырын арыялдаргар, жарыктаак болаларгар сүрүн болгомто уруллар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Татта. Жокускайга киригени тага сөтүүгө белемнени сагаланна. Быйыл көк конуга уна жатай бөхөлөгөр сөтүүлөр сирдеритер яктыра. Барыта балтара сөз техника кабуллары сабагаланар, куттала хук болуну 600 кеге качыга. Билген көк конуга 2 тыгынча квадратный метр кереңе хары растатылар, тирәһиңе барыта сүрбө тыгынча кереңе кеге кыттыра көтүлдөр. Отын киригени сөтүүтө хассын күнүс 3 часка сагаланан 90 сүрбөһис күнүгөр түмүктөн яга. Республика күнөн түрдүн 2 ойбон белемненер, окудук үрбөтүт муниципалдык районго, 12 городской округка. Жокускай город эркинигер, он жатай бөхөлөк эркинигер, 3 месте белемненер, окудук бу көк кону районуга, водоканалга, он жатайга бейтигер. Бүгүн биги көк кону месетер тыжабыт, манна муз калыңга агуунтан 110 см гадылы. Мучастага сакалы сонун мутетинник көрсө кадерек.